Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amma ba'du. Para jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah pagi subuh hari ini kita diberi nikmat oleh Allah sehingga kita bisa berkumpul bersilaturahmi dan juga bisa menunaikan salah satu kewajiban kita, yaitu melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan juga para sahabatnya, dengan harapan dan doa mudah-mudahan kita termasuk orang yang mendapatkan syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah, kita lanjutkan kajian kita sebagaimana biasa pada hari Sabtu pekan keempat kita ada kajian fikih. Pada hari ini kita sedang membahas masalah zakat, dan insya Allah materi zakat pada pagi hari ini adalah zakat yang berkaitan dengan hewan ternak. Apakah semua jenis hewan ternak wajib dizakati atau tidak? Karena kalau kita lihat sekarang, apalagi kalau kita tinggal di daerah perkotaan gitu, hewan ternaknya tidak seperti hewan ternak orang di daerah. Orang tuh memelihara kambing, sapi. Tapi kalau di daerah perkotaan tuh biasanya ada yang melihara ayam untuk bisnis misalnya. Ada yang melihara bebek untuk bisnis gitu. Hampir semua ternak yang dipelihara itu memang tujuannya untuk bisnis. Apakah itu juga kemudian dikenakan zakat hewan ternak atau bukan? Nah, ini kemarin di pertemuan sebelumnya kita sudah bahas tentang zakat pertanian, zakat hasil bumi. Kemudian juga kita sudah bahas tentang zakat emas dan perak, yang di dalamnya juga ada kewajiban zakat uang kertas. Nah, hari ini kita lanjutkan kajian kita dari jenis zakat yang sifatnya konvensional atau zakat klasik begitu ya. Kita belum masuk pada pembahasan zakat kontemporer, walaupun nanti ada beberapa hal yang kita singgung dari zakat kontemporer. Tapi yang penting dulu bahwa kita harus mempelajari zakat yang sifatnya klasik, karena ini menjadi dasar zakat hewan ternak. Tapi sebelumnya, ini kita lagi rame soal ini sekarang, jadi soal apa? Bendera tauhid yang kemudian dibakar. Wakil presiden semalam baru saja mengeluarkan press release ya. Mungkin sudah jam 10 malam ada press release ya, gitu. Jadi ternyata yang saya juga baru tahu bahwa yang ditangkap itu bukan cuma yang bakar, tapi yang bawa bendera juga ditangkap. Yang bawa bendera juga ditangkap. Ya begitulah. Tapi gara-gara ada kejadian itu, beberapa orang kemudian belajar tentang apakah boleh membakar kain atau baju atau apapun itu yang bertuliskan lafaz Allah, yang sebelumnya mungkin dia nggak tahu bahwa memang dalam beberapa kitab ulama membolehkan untuk membakar kertas atau kain atau apapun itu yang di atasnya ditulis lafzul jalalah. Lafaz jalalah itu maksudnya kalimat-kalimat Allah. Ulama membolehkan karena dulu Sayyidina Utsman bin Affan juga membakar
mushaf kemudian dijadikan satu. Yang itu sudah dilakukan sejak dulu, sejak zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, selesai rampung itu pengumpulan Al-Quran di zaman Sayyidina Utsman. Gitu. Jadi ibarat infrastruktur dari mulai SBY sudah dilakukan beres di Jokowi. Gitu. Itu juga rampung. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, beresnya di Sayyidina Utsman bin Affan. Nah, setiap hafid yang nyetor itu kan dia bawa hafalannya, ada yang di kertas-kertas, ada yang di pelepah daun kurma, ada yang macam-macam. Jadi disetor itu kemudian dituliskan nama sekretaris negara. Sayyidina Utsman punya sekretaris. Sudah rampung untuk satu Al-Quran 30 juz. Ini yang bekas setoran orang-orang datang menyetor itu hafalan Quran. Ini kan numpuk banyak dan nggak boleh diambil lagi. Kenapa? Kalau nanti diambil lagi dia pakai, sedangkan Utsman sudah mengeluarkan mushaf, jadi simpang siur. Ini ayat yang benar, ayat yang di mana, gitu kan? Maka ini sisa-sisa warokat nih, kertas-kertas yang berisikan ayat-ayat Al-Quran dikumpulkan oleh Sayyidina Utsman, kemudian dibakar oleh beliau, dan itu disaksikan oleh banyak orang di masanya, termasuk para sahabat-sahabat Nabi, dan tidak ada satupun yang mengingkari. Jadi Sayyidina Utsman membakar sisa. Dia namanya orang setoran kan begitu. Setoran, dia datang ke istana menyetor ayat yang dia hafal, ditulis. Kemudian setorannya itu jadi dikumpulkan. Sudah itu kumpul, kemudian dibakar. Untuk apa tujuannya? Pertama, agar tidak terjadi simpang siur dalam hal urutan ayat atau urutan surat. Yang ini nggak usah dipakai, yang dipakai yang punya Sayyidina Utsman aja. Kemudian Sayyidina Utsman kan memerintahkan kepada seluruh gubernur yang ada di bawahnya, kalau nanti nemu lagi mushaf, kemudian diamankan dan dibakar. Kenapa? Karena kalau tidak dibakar, nanti pertama terjadi simpang siur ayat. Karena hafidnya kan hafalannya beda-beda. Ada yang beda harokatnya, ada yang beda fathahnya, ada yang kalimat tambahan dan sebagainya. Yang sudah baku yang punya Sayyidina Utsman yang sudah dikumpulkan. Maka untuk menghindari itu semua mushaf yang ada itu dihilangkan. Salah satu caranya dengan dibakar. Kenapa yang dibakar? Ini tujuan kedua, untuk menghindari penghinaan terhadap ayat-ayat Allah atau juga benda yang di dalamnya tuliskan lafzul jalalah. Nanti kalau ini dibiarkan dibuang begitu saja, diinjak-injak orang jadi hina, diinjak orang, dia becek, kemudian lempar ke sungai dan sebagainya, itu tidak memuliakan mushaf dan tidak memuliakan Al-Quran. Maka untuk menghindari itu semua, ya dibakar. Dan karena hadis ini ada, karena Sayyidina Utsman pernah membakar, maka ulama membolehkan membakar mushaf atau membakar kertas kain yang bertuliskan lafzul jalalah dengan tujuan untuk menghindari ini dari terinjak-injak oleh kaki. Daripada di sini nggak dipakai, nggak digunakan juga, nanti kalau dibuang diinjak-injak orang. Tapi kalau tetap disimpan di sini, rumahnya kecil nggak cukup nampung semua benda, maka yang tidak dibutuhkan kita buang. Cuman yang kalau ada itu benda yang bertuliskan lafzul jalalah jangan dibuang, tapi menghilangkannya dengan dibakar. Ini salah satu cara yang paling aman untuk tidak menghilangkan mushaf atau lafaz Allah. Itu memang ketentuan ulama begitu. Ada juga beberapa ulama yang menyebut bahwa bisa saja tidak dibakar, tapi dikubur di dalam tanah. Nah, artinya pembakaran lafaz jalalah, lafaz Allah yang ditulis pada kain, kertas dan sebagainya, itu memang dibolehkan oleh jumhur ulama. Cuman dengan tujuannya bukan sentimen politik, tapi tujuannya adalah menjaga agar lafaz jalalah ini tidak terinjak-injak oleh orang begitu. Dan yang dilakukan di daerah tersebut itu kan bukan pecahan, itu bendera benar begitu. Untuk dikatakan memuliakan, untuk menghindari penghinaan biar tidak diinjak-injak kemudian sehingga dibakar, itu kan alasannya kurang bisa diterima.
bisa disimpan. Tapi ya itulah, saya punya teman dari Ansor juga saya bilang itu berarti memang tupoksinya Ansor atau Banser sebagai organisasi yang menjaga keutuhan NKRI itu kurang berjalan, tidak berjalan, sangat tidak berjalan dengan baik. Malah di acara santri, itu kan acara hari santri yang notabene itu di bawah Nahdien semuanya, acara yang diakomodasi oleh Nahdien, ternyata pesertanya membawa bendera yang kata orang Nahdien itu terlarang. Kenapa kok bisa ada orang yang bawa bendera tersebut begitu? Itu kan berarti tupoksi dakwahnya Ansor itu emang gak jalan, sampai orang di bawahnya tuh masih berani bawa bendera yang disebut sebagai HTI, kan begitu. Mestinya kalau tupoksinya jalan bagus, steril itu acara dari bendera gitu. Itu kan memang Ansor atau Nahdien secara umum tidak menjalankan tupoksinya dengan baik. Karena memang yang selama ini kita lihat bahwa Ansor atau Nahdien tidak membentuk dialog yang baik kepada orang yang berseberangan, tapi justru malah membentuk tembok pemisah. Nah, ini kelompok aneh, itu kelompok ente, kita nggak bakal ngobrol. Ente terlarang, jangan ada di Indonesia, tidak membentuk. Nah, itulah. Saya bilang begitu kepada teman-teman Ansor. Saya punya teman Ansor, ada tupoksi yang nggak berjalan, ada mesin Ansor yang nggak jalan. Mestinya di acara Ansor nggak perlu ada gitu. Tapi ternyata kecolongan juga, itu kan berarti kecolongan ya. Nggak ada apa namanya, ibarat orang tua punya anak banyak, pengen anaknya tuh nggak ada yang merokok, tiba-tiba pas acara keluarga kedapatan ada anaknya yang mau bungkus rokok, itu kan kecolongan. Berarti pendidikan yang diberikan kepada anaknya belum nyampe, itu belum beres. Itu salah, bukan salah yang merokok, salah dianya, salah dia. Jadi pendidikannya kurang berjalan. Tapi mudah-mudahan Indonesia terhindar dari gaduh-gaduh yang tidak. Ini kan gara-gara gaduh ini hilang tuh. Mekarta nggak ketemu lagi ceritanya. Terus siapa lagi tuh? Macam-macam lah gitu. Jadi ketutupan cuma gara-gara bendera. Sampai wakil presiden turun tangan. Baik, kita bahas tentang zakat hewan ternak. Dalam Al-Quran dan juga disebutkan dalam hadis Nabi, hewan ternak yang wajib dizakati, dan ini disepakati oleh seluruh ulama sejagat raya, hanya 3 jenis: unta, sapi, kerbau, dan juga kambing. Syaratnya satu, ayyakuna sa'imatan, bahwa unta, sapi, dan kambing ini adalah hewan yang memang diternak. Diternak itu ya dipelihara untuk bisa diambil daging atau susunya. Kalau dulu orang kampung pagi-pagi ini sejak pada subuh sudah mulai kemudian rapi-rapi dan mengembara kambing, kan begitu. Orang yang di Jazirah juga gitu, siap-siap udah masuk waktu duha, dia ambil untanya, dia giring ke padang pasir. Jadi memang unta, kambing, sapi ini syaratnya cuma satu untuk bisa diwajibkan zakat, bahwa dia ini adalah hewan yang diternak. Diternak itu ya dia apa? Diumpanin setiap hari. Maka hewan yang digunakan untuk bekerja, unta ada tuh yang kerjanya hanya untuk gotong sini gotong sana, itu disebut dengan istilah nakoh. Nakoh itu nggak ada wajib zakat. Kenapa? Karena sepanjang hidupnya 24 jam dia tidak diternak oleh pemiliknya, tapi dia justru dipekerjakan untuk bawa barang ini barang itu. Pokoknya selama 1 hari atau selama masa kepemilikan itu, berapa lama dia digunakan untuk bekerja dan berapa lama dia diternak. Kalau lebih banyak ternaknya berarti dia wajib zakat. Tapi kalau tidak diternak, dipekerjakan, kayak sapi itu kan ada beberapa yang dipekerjakan untuk membajak sawah. Tapi dibanding waktu dia bajak sawah kan hanya 1, 2, 3 jam saja, 1, 2 jam saja. Selebihnya ya dia diternak sebagaimana hewan pada umumnya. Dikasih makan, diambil susunya, diambil dagingnya. Kalau dia sudah besar kemudian waktunya dijual. Berarti ini hewan-hewan ternak, karena masa kerjanya tuh hanya 1, 2 jam saja dalam sehari. Jadi yang syaratnya untuk dikatakan wajib zakat itu dia harus hewan yang memang benar-benar diternak, yang diternak untuk diambil daging, untuk
diambil susunya, untuk diambil manfaatnya. Kalau hewan ini dipekerjakan seperti unta, an-naqah itu dipekerjakan untuk gotong. Itu kan banyak tuh. Jadi modelnya unta an-naqah tuh orang ada yang punya unta 2, 3 ekor, 4 ekor, 5 ekor. Dia nongkrongnya di pos di padang pasir. Nanti ada musafir yang datang, ada kafir yang datang, dia tawarin ontanya. Ini barang-barang onta saya aja yang bawa. Nanti dia datang ke tempat tujuan, dia sambil tuntun ontanya bawa barang-barang, diturunin. Nanti setelah diturunin mereka ngasih lagi di situ, nanti ada orang mau jalan, mereka bawa lagi. Gitu. Kayak apa istilahnya? Kayak bis gitu, naikin penumpang, turun, bawa penumpang lagi, balik begitu tuh. Itu orang jazirah begitu, dia punya unta 2, 3, daripada nggak ada apa-apa dipekerjakan, bawa barang, ikut musafir. Jadi kerjaannya memang jalan-jalan ikut musafir karena untuk unta. Nanti sampai tujuan dia istirahat. Ketemu lagi ada kafilah yang mau jalan, ditawarin lagi, saya punya unta yang gini. Nah itu berarti dipekerjakan, tidak diternak. Kalau yang seperti ini tidak ada kewajiban zakat. Yang ada kewajiban zakat itu yang diternak, yang digembalakan. Yang kalau kita mungkin pernah pergi haji, pernah umroh, lihat di samping kiri kanan jalan banyak unta digembalakan. Nah, yang seperti itu yang dikenakan wajib zakat. Begitu juga sapi, unta. Yang kena wajib zakat adalah sapi dan unta, sapi atau kerbau yang memang diternak. Ada memang yang kemudian dipekerjakan, tapi dipekerjakannya hanya 1-2 jam saja dalam sehari, maka itu tidak berpengaruh apa-apa. Karena waktu kerjanya sama sekali dibanding waktu ternaknya hanya sekian jam. Jadi lebih banyak waktu diternaknya. Begitu juga kambing. Maka unta, sapi, kambing yang diternak dia wajib bayar zakat. Apa hanya hewan ini saja Ustaz yang kemudian wajib zakat? Kalau mengikuti zakat klasik memang hanya ini saja yang diwajibkan zakat ternak, yaitu unta, sapi dan kambing. Kalau ada orang punya piaraan ayam banyak, dari ayam itu dia ngambil telurnya, industri besar dia, itu ayam telurnya diambil kemudian dijual. Lalu ayamnya melahirkan itu ayamnya kemudian dipotong, dijual juga dagingnya kemudian lahir. Jadi dia punya industri ayam yang sangat besar, miara ayam dengan tujuan dijual dagingnya, dijual telurnya. Maka kita tidak juga bisa katakan bahwa ini wajib zakat ternak. Kenapa? Karena ayam bukan jenis hewan yang memang diwajibkan zakat. Ayam bukan jenis ayam, bebek, itik, soang, angsa, itu bukan hewan yang wajib dizakati. Tapi beberapa ulama kontemporer kan melihat ada potensi untuk zakat, bahwa harta ini kan berkembang. Kan salah satu makna zakat itu berkembang. Ini harta berkembang dan nilainya terus bertambah. Maka kalau kita melihat beberapa ulama kontemporer, zakat hewan ternak itu lebih luas dibanding zakat klasik. Zakat ayam kemudian ada zakatnya, bebek juga ada zakatnya. Kenapa? Kalau memang hewan yang diternak ini menghasilkan, maka yang diambil dari hewan tersebut bukan zakat ternak, tapi zakat hasil produksi. Dalam jangka 1 bulan, atau 1 semester dan sebagainya dihitung, ini ayam menghasilkan berapa ton telur, sekian ton. Apakah sekian ton itu sudah melewati nisab? Sudah. Maka setiap kali penjualan, setiap kali 1 semester atau 1 bulan atau apapun dia punya hitungan, dia kena kewajiban zakat 2,5% dari hasil produksinya. Jadi ayamnya tetap ada, cuma dia jualan telurnya. Ada sebagian ulama melihat ini namanya zakat hasil produksi, tapi sebagian lagi melihat ini zakat barang dagangan. Cuman kalau zakat barang dagangan terlalu jauh. Karena zakat barang dagangan syaratnya juga harus ada syarat nisab, syarat haul 1 tahun. Biasanya telur tuh nggak nyampe 1 tahun. Dia dietaskan oleh ayam kemudian langsung dijual. Maka yang paling dekat kata ulama kontemporer, ayam bebek, angsa, soang, dia bisa dikenakan zakat dalam arti zakat hasil produksi. Maka karena dia zakat hasil
berfungsi tidak mengikuti ketentuan zakat hewan ternak. Kalau zakat hewan ternak nanti ada disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad, nisabnya unta berapa? Fi kulli khumsin syah. Setiap 5 ekor unta zakatnya adalah kambing betina. Jadi walaupun dia unta, tapi kalau bayar zakat tidak pakai unta, bayar zakatnya pakai kambing. Berapa nisabnya? Nisabnya 5 ekor. Jadi setiap 5 ekor unta bayar dengan 1 ekor kambing. Dan ada haulnya juga. Jadi 5 unta ini memang harus ada sepanjang tahun. Jadi zakat hewan ternak juga mewajibkan haul. Kalau dia punya unta 5 ekor tanggal 1 Muharram bulan 1430 Hijriah misalnya, maka 1 Muharram 1431 Hijriah yang akan datang dia wajib bayar zakat 1 ekor kambing. Tapi kalau 1 Muharram 1431 Hijriah ternyata enggak ada untanya tidak sampai 5 ekor, awalnya memang 5 ekor, tapi 1 tahun kemudian 1 ekor terjual, maka ekor untanya cuma jadi 4. Karena hanya 4 ekor saja, maka tidak ada kewajiban zakat. Jadi yang wajib zakat itu nisabnya 5. Dan ini hadisnya panjang kan? Fa idza balaghat 25. Jadi dari 5 langsung lompatnya ke 25. Setiap 5 ekor unta zakatnya seekor kambing. Bila mencapai 25 hingga 30 ekor, maka zakatnya 1 ekor bintu makhad. Bintu makhad ini salah satu jenis. Jadi unta itu setiap umur punya nama sendiri-sendiri. Jadi bintu makhad itu nama unta untuk yang berumur sekian tahun. Nanti ada penjelasannya. Bila tidak ada, maka zakatnya dengan ibnu labun jantan. Jadi orang Arab itu memang perbedaan bahasanya banyak. 1 ekor unta itu namanya beda-beda tergantung dengan umurnya. Kayak kita lah di sini ada anak-anak, remaja, ABG, dewasa, lansia, ambil begitu. Memang ini namanya khusus untuk unta saja. Yang kalau 1 tahun ini namanya apa, kalau 2 tahun namanya apa, kalau 3 tahun namanya apa, kalau sampai 5 tahun namanya apa. Jadi di dalam bahasa Arab, unta punya jenis nama yang berbeda tergantung umurnya. Fa idza balaghat 36 ila 5. Kalau untanya mencapai 36 hingga 45 ekor unta, maka zakatnya seekor bintu labun. Bila mencapai 40 hingga 60 ekor unta, maka zakatnya 1 ekor hikkoh yang sudah siap dibuahi oleh unta pejantan. Nah, kita lihat di sini. Nah, yang namanya bintu makhad itu unta betina yang genap berusia 1 tahun masuk ke 2 tahun itu namanya bintu makhad. Kalau bintu labun adalah unta betina yang genap berusia 2 tahun masuk ke 3 tahun. Hikkoh unta betina genap berusia 3 tahun masuk ke tahun ke-4. Jaza'ah unta betina yang genap berusia 4 tahun masuk 5. Nah, ini jenisnya. Jadi 5 sampai 9 1 ekor syah itu kambing betina, 10 14 sampai 14 2 ekor, 15 sampai 19 3 ekor, 20 sampai 24 4 ekor syah. Artinya kalau dia punya unta 5 misalnya, datang waktu kewajiban zakat dan dia nggak punya kambing, dia harus beli. Dia harus beli kambing tersebut, kemudian dia bayar zakatnya dengan kambing. Idealnya kan begitu. Idealnya kalau dia wajib zakat kambing, ya ngasihnya kambing. Maka ketika nggak ada kambing dia beli. Tapi kalau pun dengan uang pun nggak ada masalah. Cuman yang paling bagus zakat sesuai dengan ketentuannya. Kambing yang bayar oleh kambing. Emang ketentuannya sapi ya bisa. Kalau sudah sampai 25 sampai 35 ekor, maka unta wajib zakat 1 ekor bintu makhad. Bintu makhad unta yang betina yang berusia 1 tahun masuk tahun kedua. 36 dan terus seterusnya sampai 140 dan seterusnya. Jadi setiap dalam sebuah hadis setiap perhitungan 120 itu 3 hikkoh. Jadi kalau terus ditambah. Maka ini urutannya begitu. Ini urutan ini memang harus begini. Jadi ketika ada 161 misalnya, dia punya unta 61 sampai 75
unta. Wajib bayar zakatnya kan jaz'ah. Jaz'ah itu unta betina yang genap berusia 2 tahun, genap berusia 4 masuk 5. Kalau dia nggak punya jaz'ah, tapi dia punyanya hikoh, maka dia boleh dengan bayar hikoh cuma 2 ekor hikohnya begitu. Jadi karena turun level, maka yang level atas jadi 2 bayarnya. Begitu seterusnya dan seterusnya. Dia ketentuannya seperti ini. Tapi jaranglah di Indonesia nggak ada yang kayak unta. Kalaupun ada ya 1001 lah, hampir jarang. Paling taman safari doang gitu. Itu juga tahu bayar zakat apa enggak. Jadi unta ini ketentuannya. Nah, artinya kalau memang dia nggak punya kambing untuk bayar zakat, dia harus beli. Jadi dia keluarkan uang untuk beli 1 ekor kambing. Begitu juga dia harus beli 1 ekor jaz'ah kalau memang sudah nyampe 60. Dan 5 sampai 9 ekor itu orang kaya. Karena unta itu kan harganya sekarang bisa sampai, kalau di Indonesia rupiah kan bisa sampai 70 juta, 60 sampai 70 juta. Itu paling kecil gitu. Artinya katakan kalau 50 juta kali 5 ekor berarti dia sudah punya 250 juta. Lalu untuk beli 1 ekor kambing guna bayar zakat itu kan hanya 3 juta 4 juta. Dia punya 250 juta, dia hanya keluarkan 3 juta saja. Itu kan tidak mungkin memiskinkan. Maka memang yang namanya zakat gak pernah memiskinkan orang. Cuman salah dengar aja kita. Kadang-kadang kalau kita dengar zakat tuh rupanya takut gimana gitu. Padahal enggak. Zakat tidak memiskinkan. Ini kalau unta. Nah kemudian sapi, fisalasi, jadi nisabnya sapi 30 ekor. Tadi syaratnya bahwa sapi yang dibayar zakatnya adalah sapi yang memang diternak. Bukan sekali ada sapi memang dipekerjakan setiap waktunya. Dia bawa barang ke sono ke sini, ke sono pulang terus hanya cuma di kandang cuma tidur doang begitu. Itu juga tidak termasuk dalam kategori saimah. Karena saimah itu sepanjang harinya lebih banyak diternak daripada dipekerjakan. Syaratnya saimah. Saimah itu diternak. Maka kalau ada sapi kurban kerbau, bahasa orang kampungnya kebor begitu yang kemudian dipekerjakan, hampir seluruh waktunya untuk bekerja ngangkut barang, ngangkut orang dan sebagainya. Kalau di kampung itu kan ada sapi yang kerjanya untuk ngangkut gerobak kan begitu. Di gerobak itu ada orangnya, ada petaninya, ada barang-barang terus. Dipekerjakan sepanjang hari dipekerjakan untuk narik gerobak, maka tidak masuk dalam kategori saimah. Saimah ini yang kita bisa ambil susunya dan manfaatnya, memang diternak. Nah, berapa sapi atau kerbau nisabnya? Nisabnya adalah 30 ekor. Fi salasina minal baqar tabi'ah. Pada setiap 30 ekor sapi zakatnya adalah tabi'ah atau tabi'ah. Nah, nanti ada penjelasan tabi'ah atau tabi'ah itu sapi yang berumur 1 tahun masuk ke tahun kedua. Dan tiap 40 ekor sapi zakatnya adalah musinnah. Nah, musinnah yang sudah 2 tahun masuk ke tahun ketiga. Jadi kalau tabelnya begini, 30 ekor sampai 39 itu 1 ekor tabi'ah. 40 ekor sampai 59. Kalau ketika dia punya 40 ekor dia nggak bisa bayar pakai musinnah, berarti kewajibannya 2 ekor tabi'ah begitu. Karena levelnya menjadi turun. 60 sampai 69 2 ekor tabi, 70 sampai 79 1 ekor tabi dan 1 ekor musinnah. Kalau memang tidak bisa dengan sapi sendiri boleh dibuangkan, boleh dibuangkan. Dan begini seterusnya. Jadi per 30, per 40, per 30 dan 40. Jadi kalau 30 berarti tabi. Kalau 30 kali 2 ekor tabi, 40 musinnah. 40 kali 2 ekor musinnah gitu. Kalau 90 kan berarti 3 kali tabi. 3 kali 30 berarti 3 ekor tabi. Jadi ukurannya 30 1 tabi, 40 1 musinnah. Kalau 120 kan berarti bisa 4 ekor tabi atau 3 ekor musinnah. Jadi ini urutan ini memang harus diurutan begini biar menjadi patokan. Ini
sapi. Kalau kambing nisabnya adalah 40 ekor. Fi sadaqatil ghanami sa'imatiha idza kanat arba'ina ila 20 wa 100 syah. Jadi untuk dikatakan dia wajib bayar zakat kambing kalau kambingnya mencapai 40 ekor. 40 ekor sampai 120 ekor. Zakatnya adalah 1 ekor kambing betina. Bila lebih dari 120 hingga 200 ekor, maka zakatnya 2 ekor kambing betina. Jadi per 40 sampai 120, bila lebih dari 120 hingga 200 adalah 2 ekor kambing betina. Lebih dari 200 hingga 300 ekor, maka zakatnya 3 ekor kambing betina. Bila lebih dari 300 ekor, maka pada setiap pelipatan 100 ekor, zakatnya 1 ekor kambing. Jadi tabelnya begini. 1 sampai 39 tidak ada kewajiban zakat. Nah, kalau dia punya kambing yang beda jenis, ini syaratnya memang tidak ada syarat harus jenis tertentu. Pokoknya yang namanya kambing kalau sudah sampai 40 ekor maka wajib zakatnya. Wajib zakatnya. Kalau jenisnya berbeda, misalnya dia 20 ekor kambing etawa, 20 ekor lagi kambing domba misalnya. Etawa dengan domba itu kan harganya berbeda. 20 ekor dia punya etawa, 20 ekor dia punya domba. Itu kan dua jenis yang berbeda dan harganya berbeda. Maka wajib zakat nanti ketika sampai pada waktunya dia wajib bayar zakat. Zakatnya itu setengah harga domba dan setengah harga etawa. Dia kan wajib 40 nih, dia punya 40, dia wajib bayar 1 ekor kambing. Tapi 40 yang dia punya itu kombinasi antara etawa dengan domba. Maka bayar zakatnya gimana ya, sesuai dengan jenisnya. Etawa 20 berarti kan 50% dari yang dia punya. Domba 20 50%, maka bayar 50-50. Berapa harga kambing domba? Misalnya kambing domba harganya 2 juta. Kambing etawa berapa harganya? Etawa misalnya harganya 4 juta. Setengah dari 4 juta 2 juta. Setengah dari 2 juta 1 juta. Berarti bayar zakatnya 3 juta rupiah. Ini tergantung jenisnya. Dan juga disebutkan dalam beberapa kitab bahwa kambing itu juga wajib zakat kalau kambing itu, misalnya saya punya kambing cuma 5 ekor doang. Saya punya kambing 5 ekor. Tetangga saya punya kambing ada yang 10 ekor. Ada lagi yang 10 ekor. Ada 3 orang punya saya 5, itu 10 jadi 25. Ada lagi yang punya 15 ekor tuh, 4 orang. Jadi 4 orang kalau dikombinasikan jadi 10. Cuman karena kita 4 orang ini repot, punya kerjaan sendiri, kita panggil orang buat gembala kambing kita. Saya panggil, Mas, sampean gembala kambing saya ya, pagi jam segini, nanti pulangnya jam segini sore digembala. Ternyata orang ini juga menerima job gembala kambing dari teman-teman saya juga yang punya kambing itu. Jadi mangonnya dibarengin di lapangan yang sama, minumnya dari air yang sama, itu di tempat yang sama. Maka kata ulama, ini perkumpulan ini juga diwajibkan zakat. Walaupun kita cuma punya 5 ekor, tapi karena gabung bersama orang yang lain dalam satu komando itu, tukang nanam kambing, maka ini wajib zakatnya semuanya, karena sudah nyampe 40. Lalu bagaimana pembagian? Ya tergantung jumlahnya. Karena saya cuma punya 5 ekor, begitu. Dia punya 10 ekor, berarti kan tinggal dipresentasikan saja. Dia wajib bayar satu kambing. Nah, 5 ekor dari 40 ekor itu kan saya cuma berapa? 5%-nya saja. 25%. Maka 25% dari harga satu kambing saya bayar. Nah, dia lebih banyak tuh punyanya 50% dari dia harganya. Jadi seperti itu. Jadi kalau kambing kita digembala atau dianggon oleh satu orang dan dia juga ngangon kambing orang, itu di kampung kan banyak begitu. Dia ngangon kambing punya siapa kan, kemudian dia dapat gaji dari situ. Dan dia ngangon kambing yang punya bapak ini 20 ekor, punya bapak itu 20 ekor. Jadi 40 ekor udah wajib zakat karena diangon oleh orang yang sama, di tempat yang sama, di lapangan
karena ini punya 2 orang, maka satu kambing itu dibayar patungan sama yang punya gitu. Jadi kalau misalnya kita nih, ini kan model orang Jakarta emang nggak punya ternak kambing, tapi biasanya dia punya kambing itu yang cuma 1, 2, 3 ekor saja. Di mana? Di tukang kambing di Bumi Ayu misalnya, di Brebes, di daerah mana? Karena dia beli untuk nanti tahun depan jadi untuk kurban. Maka kalau di Bumi Ayu itu di orangnya punya ternak lebih dari 40 dan ada kambing kita di situ 1, 2, itu kita punya kewajiban bayar zakat senilai itu aja. Misalnya tanya, Mas, sampean tuh di kampung punya kambing berapa termasuk kambing saya? Saya di kampung ada 120 misalnya. Kambing saya ada di situ ya 120 itu termasuk kambing Bapak gitu. Di Angon, di lapangan semuanya sama, ya sama, air minum sama, makan juga sama. Jadi di Angon di tempat yang sama. Berarti nanti kalau sudah wajib bayar zakat itu 1 ekor kambing 120 kan 1 ekor kambing betina, kita juga kewajiban bayar zakat senilai 2 ekor kambing. Jadi 2 ekor dari 120 kan cuma sekian persen. Maka harga kambing kita wajib bayar sekian persen sejumlah kepemilikan kita kambing itu. Itu yang mesti diperhatikan. Kadang ada orang kan yang beli kambing, Mas, saya beli nanti tahun depan bawa ya gitu. Ternyata kambing yang kita beli itu bercampur bersama kambing yang lain yang jumlahnya mungkin 200-300 ekor. Kita nggak tahu bahwa itu ada kewajiban zakat. Tahunya kalau zakat kalau kambingnya banyak, kambing saya cuma 1-2 doang nggak wajib zakat. Tapi kalau diaman di tempat yang sama, kena wajib zakat juga. Kena wajib kena wajib zakat juga. Begitu juga sapi, begitu juga unta. Maka kalau dia di tempat yang sama, begitu diaman oleh orang yang sama, dikasih makan dari makanan yang sama, bahkan kalaupun tidak diaman oleh orang yang sama, tapi kata ulama dia berteduh atau tidurnya di kandang yang sama gitu. Ada orang di kampung patungan kandang, daripada dia bikin kandang sering mahal, dia patungan sama orang. Kambing saya cuma 30 ekor Ustaz, kambing dia cuma 20 ekor. Cuman kalau kita nyari kandang sering mahal, maka kita bareng patungan beli kandang di tempat begitu. 30 ekor kambing saya masuk, 20 ekor kambing dia juga masuk. Yang batasin cuma pagar doang. Pagar itu membatasi, tapi di dalam satu kandang bubuk yang sama, itu juga sama kena wajib zakat. Jadi barengan itu kemudian mewajibkan zakat. Maka kalau dikumpulkan jumlahnya berapa? Dia 30, dia 20, jadi 50. Kena wajib zakat 1 ekor kambing. Karena jumlahnya 30 dan 20, ini kan tidak sama nih. Maka nanti bayar zakatnya sesuai dengan berapa banyak kambingnya. 50 ekor, 30 dari 50 ekor bukan berarti 60%-nya misalnya. Berarti dia bayar 60% dari harga wajib bayar kambing. Jadi jangan menyangka kalau kambing yang wajib zakat itu hanya 40 ekor. Kalau kita punya kambing 1-2 kemudian diaman oleh orang yang juga ngamen kambing orang dikumpul jadi banyak, itu kita kena wajib zakat. Sebagaimana juga ada zakat barang dagang ketika kita punya investasi di dagangan orang. Saya maksud modal saham saya sama dia cuma sekian persen doang, cuma 2%. Tapi 2% itu digabung sama saham orang, itu jadi banyak, sudah nyampe nisab, ya kita juga kena kewajiban zakat. Kewajiban zakatnya cuma senilai itu yang kita punya aja. Misalnya nilainya 1M itu saham yang dia punya, 1M itu usaha barang begitu. 1M ini dimiliki oleh misalnya 15 atau 20 orang tergantung persentasinya. Maka kalau 1M kan 2,5%-nya 250 juta kan gitu. Apa 25 juta? 25 juta. Maka 25 juta itu dibagi kepada pemilik saham. Saya punya saham di situ 20%, maka 20% dan 25 juta saya yang bayar. Ente punya saham 30% dari yang 1M, maka zakat 25 juta itu ente bayar 30%-nya. Jadi seperti itu. Jadi kalau ditempatin yang sama. Tapi kalau dibeda-bedakan ya enggak. Kalau kambingnya dia ngamun sendiri, dia ngasih makan sendiri, kandangnya kandang sendiri, dan itu jarang kalau di Jakarta. Jakarta tuh modelnya beli 1-2 ekor dibawa sama orang ke daerah
situ, kemudian nanti tahun depan dibawa lagi. Maka kalau tanya, Mas sampai di kampung itu punya berapa ekor? Kita punya banyak, 200. Oh, udah wajib bayar zakat dong, udah bayar zakat. Sudah bayar zakat, sudah bayar zakat. Tapi kan saya belum, ini kan ada kambing saya, maka saya bayarnya zakat senilai dengan kambing-kambing saya begitu. Itu yang mungkin bisa saya sampaikan terkait dengan zakat kambing dan zakat hewan ternak. Insyaallah kita lanjut di pertemuan akan datang membahas jenis zakat yang lain yang belum kita pelajari. Salah satunya adalah zakat barang bukan zakat barang temuan sebenarnya, namanya zakat rikas atau zakat ma'din. Karena kalau barang temuan nggak wajib dizakati, barang temuan itu wajibnya dikembalikan, bukan dizakati. Kita lagi jalan-jalan, kemudian jatuh ke sandung, rupanya kita ke sandung emas gitu. Ya kalau itu emas nggak wajib zakat. Kalau tanah yang kita injek itu ada yang punya, maka emas yang ada di tanah ini adalah emas untuk orang yang punya tanahnya. Maka nggak bisa dizakat, itu harus dikembalikan. Jadi syaratnya barang temuan itu memang ditemukan di tanah yang tidak bertuan, gitu. Di tanah yang tidak bertuan, dan hartanya memang sangat jelas terindikasi tidak ada yang punya itu orang dulu, orang masa lampau. Tapi kalau ada indikasi ini punya orang sekarang dan harus dikembalikan memang. Karena ada beberapa orang yang menyamakan zakat rikas dengan barang-barang temuan. Barang temuan nggak ada wajib zakat, barang temuan itu wajib dikembalikan. Nah beberapa orang juga seperti masalah THR kemarin, itu kan sering menganalogikan THR itu dengan zakat rikas. Jadi saya pernah nanya begitu, kok THR ada zakatnya mas? Karena karena pimpinan kami zakat rikas tidak zakat rikas. THR ini kita analogikan seperti zakat rikas. Sedangkan yang namanya zakat rikas itu adalah barang yang ditemukan dan bukan dikasih. Kalau THR itu dikasih, maka syarat ini sudah mudah terpenuhi dan dia ditemukan di tempat yang tidak bertuan. THR itu bukan ditemukan tapi dikasih, yang hasilnya kita tahu. Maka untuk mengatakan THR itu sama seperti zakat rikas itu jauh. Tapi beda cerita. Kalau kita punya tabungan misalnya sekian juta, kita dapat THR masuk tabungan kita, dan di situ kemudian yang nisab, ya wajibnya bukan karena THR, wajib zakatnya karena simpanan kita sudah lewat nisab, bukan karena THR. Jadi zakat barang temuan dan juga termasuk zakat barang tambang. Kayak misalnya ada perusahaan besar punya tambang, apakah kemudian wajib zakat? Kalau zakat berapa? Dan jenis tambang apa yang kemudian wajib zakat? Apakah seluruh jenis barang tambang wajib zakat atau hanya jenis-jenis tertentu saja seperti emas dan perak? Apakah karena barang tambang itu kan banyak yang sifatnya bisa dilelehkan dengan api, ada perak, ada emas. Yang sifatnya batu-batuan seperti batu rubi, batu virus, batu akik, itu kan juga barang tambang. Yang sifatnya cair, oli, minyak, apapun itu yang sifatnya cair. Apakah semua barang tambang ini kemudian wajib zakat atau hanya jenis-jenis tertentu saja? Kalau semua jenis, tentu batu akik itu wajib juga bayar zakat, karena batu akik kan juga bagian dari barang tambang, barang yang terpendam di bawah tanah. Berarti yang punya batu akik yang belum sempat bayar zakat ya harus bayar zakat. Insya Allah kita bahas di pertemuan yang akan datang terkait dengan zakat barang temuan atau zakat rikas dan juga barang tambang yang disebut dengan istilah ma'din. Baik, sebelum ditutup bisa kita kembangkan kajian kita dengan tanya jawab, silahkan jika ada yang ingin ditanyakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, sebenarnya kebetulan saya punya kambing di Bogor. Itu tidak sampai 40 Ustaz. Pernah dengar Ustaz bilang kalau 40 baru bayar zakat. Tapi sampai hari
harus gimana Ustaz? Apakah ada yang lain Ustaz? Jadi zakat itu adalah ibadah yang punya sebab. Jadi kalau ibadah itu punya sebab, maka jangan dilakukan sebelum sebabnya sampai. Sebab wajib zakat itu nyampe nisab dan haulnya sudah terlewati. Kalau belum nyampe nisab dan haulnya tidak terlewati, maka tidak ada kewajiban zakat. Orang kemudian lalu tanya, berarti saya nggak zakat dong? Ya nggak zakat ya nggak apa-apa kalau memang belum wajib zakat. Karena kewajiban zakat kewajiban yang punya sebab, gitu. Karena kewajiban ini punya sebab, ketika sebabnya sudah sampai maka wajib bayar zakat. Tapi kalau sebabnya tidak sampai, nisabnya nggak nyampe 15 ekor terus dari dulu begitu, nggak pernah nambah, malah kadang-kadang kurang begitu kan. Nah, maka nggak ada kewajiban zakat. Jadi nggak bayar zakat, ya nggak ada masalah nggak bayar zakat karena tidak memenuhi kriteria wajib zakat. Tapi kalau ada orang yang ingin bersedekah kan boleh. Saya punya kambing 25 ekor, belum nyampe wajib zakat, cuma saya mau sedekah satu kambing untuk makan jamaah begitu ya, rame-rame acara itu kan nggak ada masalah. Tapi ya itu tadi bahwa zakat ini ibadah yang punya sebab. Sama lah sebagaimana sholat 5 waktu itu kan punya sebab. Subuh sebabnya karena fajar sudah terbit. Maka kalau fajar belum terbit orang nggak boleh sholat subuh. Kalaupun dia mau sholat subuh boleh, cuma jangan sholat subuh namanya sholat sunnah mutlaknya atau sholat sunnah tahajud atau sholat sunnah witir. Zuhur waktunya ketika matahari sudah tergelincir ke arah barat. Maka kalau matahari masih ada di timur belum tergelincir ke barat, belum sampai waktu zuhur. Kalau ada orang yang mau sholat silahkan, cuma jangan sholat zuhur, tapi sholat duha misalnya atau sholat sunnah mutlak. Begitu juga kewajiban yang lain. Ya perempuan diwajibkan sholat kalau sudah balik. Syarat balik apa? Syarat balik haid. Maka perempuan yang belum haid belum wajib sholat. Kalaupun dia datang ke masjid ikut ibunya, yaitu urusan berbeda. Begitu juga zakat. Zakat kambing syarat nisabnya 40 ekor dan harus melewati satu tahun. Kalau nggak pernah nyampe 40 ekor ya alhamdulillah kan begitu, nggak ada wajib zakat. Tapi kalau mau sedekah itu sangat dipersilakan sekali. Jadi jangan sampai kemudian maksa orang yang belum wajib bayar zakat kemudian dipaksa bayar zakat padahal nggak ada kewajiban. Tapi orang yang udah wajib zakat nggak pernah ditagih gitu. Yang wajib zakat itu yang punya emas banyak, emas apa namanya? Mestinya lembaga zakat itu ngirim memo ke seluruh anggota DPR gitu kan. Karena hampir semuanya punya simpanan emas yang lebih dari nisab gitu. Itu kalau semuanya pada mengaku potensi emasnya, potensi zakat emasnya itu banyak. Potensi zakat emasnya banyak. Apalagi artis-artis itu. Nah, ini mengarahnya ke orang-orang yang belum wajib zakat kemudian dipaksa wajib zakat. Nah, jadi zakat adalah kewajiban yang punya sebab. Kalau sebabnya belum sampai, maka tidak ada kewajiban zakat. Nah, gitu. Ya, Anda punya berapa ekor? 30. Itu kalau antara ada yang bunting lahir 10 jadi itu aja. Udah 30 dari kapan? 30 aja dari dulu. Tapi ada betinanya kan? Bisa bunting, bisa lahir. Nah, kambing saya kasih contoh lagi. Jadi kambing ini kan 40 sampai 120 satu ekor kambing wajib bayar zakatnya. Dia jadi wajib 2 ekor kalau 121. Begini. Jadi ada namanya malu mustafa. Ada orang punya kambing 120. Ini kan wajibnya masih 1 ekor. Kemudian sampai tanggal di mana dia wajib bayar zakat. Karena sudah 1 haul. Tapi sehari sebelumnya dia beli kambing, dia iseng dia beli kambing, maka kambing yang dia punya sekarang jumlahnya 121. Karena 121
121, maka dia wajib bayar 2 ekor kambing sebenarnya begitu. Tapi orang seperti ini nyatanya wajibnya cuma bayar 1 ekor kambing. Karena 1 kambing yang dia punya itu bukan dilahirkan oleh kambingnya sendiri, tapi dibeli oleh dia sendiri. Itu yang disebut dengan malul mustafa. Jadi syaratnya sampai 121 itu kalau emang lahir sendiri, emang dihasilkan dari kambingnya itu sendiri. Dia punya kambing 120, betinanya 2 ekor melahirkan jadi 122, maka wajib bayar kambingnya 2 ekor. Tapi dia punya 120, kemudian dia beli lagi 2 ekor atau 10 ekor, maka 10 ekor itu tidak dihitung oleh kewajiban zakat. Kenapa? Ini tidak timbul dari zakat dari kambing itu sendiri. Sama seperti kita punya uang kita 100 juta, 100 juta kemudian sudah nyampe di 1 tahun kita wajib bayar zakat. Tapi kalau di akhir tahun itu 100 juta sudah berubah menjadi 120, 20-nya karena memang uang kita investasikan dan bertambah, wajib bayar zakatnya 120. Wajib bayar zakat karena uang tambahan 20 juta itu lahir dari uang itu sendiri, uang yang kita simpan. Tapi kalau 20 juta itu lahir dari bukan uang itu, memang kita dapat sendiri kemudian kita masukkan, ya tetap yang wajib cuma 100 juta aja. Itu namanya malul mustafa. Begitu juga 1 kambing. Jadi kalau kambing melahirkan, maka ini dihitung sebagai harta kambing yang wajib zakat. Tapi kalau kambingnya bukan dilahirkan dari kambing, kita beli sendiri, maka dihitungnya beda. Maka begitu juga kalau ada orang yang punya 40 ekor kambing, wajib bayar 1 ekor kambing. Nanti dia beli 40 lagi, maka 40 ini nggak digabungin ke kambing yang sudah ada, tapi hitungannya sendiri lagi. Artinya nanti tahun depan dia wajib bayar 2. Kenapa? Karena jumlah 40 itu tidak lahir dari 40 yang pertama. Jadi 40 kedua itu memang beli sendiri, maka hitungannya sendiri. Jadi itu yang harus dipahami. Nanti antum kalau punya 30 lahir 10, 40, nah itu berarti wajib bayar zakat. Oke? Ada lagi yang ingin ditanyakan? Sudah ya? Karena memang sudah waktu syuruk 7.30 tapi matahari udah terang. Karena sebenarnya jam 4.10. Untuk gak jauh-jauh amat dari rumah. Saya punya jadwal kajian di Tangerang. Kalau waktu subuhnya kayak gini saya nolak, saya libur dulu gitu. Karena kalau waktu subuhnya berarti saya berangkat kalau dari jam 3 atau jam 3 kurang gitu. Sedangkan kalau malam Sabtu itu biasa ada kajian, selesai kajian itu jam 10, jam setengah 11 gitu. Jadi istirahatnya kurang. Maka kalau lagi waktu subuhnya jam segini, kajian subuhnya yang gak jauh-jauh amat lah gitu. Kalau masih sini, masih Depok, masih Sawangan, masih Ciputat, gak terlalu jauh gitu. Baik, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.